caritas et amor. Deus ibi est, congregavit nos in unum, Christi amor, exultemus et in ipso iucundemur, timeamus et amemus Deum vivum, et ex orde dirigamus nos in caelum. Ange lingua gloriosi corporis mysterium, sanguinisque pretiosi, quem in mundi pretium, fructus ventris generosi, Rex effudit gentium. Nobis datus, nobis natus, et intacta Virgine, et in mundo conversatus, sparso verbi semine, subi moras incollatus, miro clausit ordine.